Halo guys, salam berjumpa kembali dengan Wahono Aca di channel YouTube. Jangan lupa like and subscribe. Komennya dong. Kita dapat paket nih dari M-Tronic. Ini lumayan cepat sih pakai Gente Express. Itu 2 hari kelar, 2 hari nyampai. Biayanya juga murah, 10.000 saja katanya. Nah, coba kita guys buka isinya apaan? Beko. Kita buka bareng-bareng ya. Isinya beko. Nah, ini paket dari M-Tronic. Isinya beko. Oke, pelan-pelan bro. Isi mainan tuh. Apa? Ini apa? Sebelahnya. Hah? Sebelahnya sininya. Ternyata rapi bro. Pengirimannya rapi, paketnya sangat aman, Kecil banget. anti penyok. Kita buka nih isinya apa nih? Wow, ternyata isinya kit coy. Ini namanya kit dari Multitronic, kit smart charger auto on off. Lihat dong, liatin dong. Nah, Fokus. ini saya beli di M-Tronic harganya 40.000. Ini karena kemarin saya cari-cari di Glodok nggak ada yang jual. Akhirnya saya beli di M-Tronic. Ini barangnya. Oke, next. Nah, untuk waktu berikutnya kita review cara pemasangannya. Bye bye. Bye bye.